nang ke di. Lapen hangdunpet ke BJP along kedun atum an ke Karbi Anglong hemprek longle tik nelitum sangse puke hang tanghe dak ke di. Bharat Mata Ki Jai pu jo kehang. Laso alamthe kopi aphansi pudamlo pulo tangte India along ke non ke Hindustan si bona-etpo pulo tangte, Bharat mane Ram aphansi pudamlo, Mata Ki mane hala Ram apiso aphansi pudamlo, Jai mane pehai nang, Ram Sita pehai nang. Tar mane labangso India ke Ram Sita pehai nang pu a-meaning ke. Lasi Bharat Mata Ki Jai puke ilitum Karbi Honghari atum, Karbi Christian atum hang kertanglo. Athe ilitum Hemphu do. Ilitum Hemphu Mukrang do ke. Ilitum apai Pi Rasinja do ke ante. Latum aphan badesi, latum aphan bithipsi, amahang dipthipsi ilitum Bharat Mata Ki Jai pu ilitum kehangji konat pen adhikar, konat pen ajakong lo ilitum? Pini Manja Rongbangdidi a-polling station along pen nelitum jarapet pen kedo-an pini pherangke abutung atum aphan akero pilo. Nelitum kachopha ateng pen nanglitum nelitum along apor nangchepidun apot kurvangthu kardom pi pajir-iklo, kardom. Si nelitum pini labangso press meet mate labangso pherangke amei kangni nangkok alamthe abangke sonthom alamthe pensi nelitum ha-iklo. Lasi nelitum women wing, Singhason women wing maiphi ta do, lapen nelitum klemrappet, PS along klemrappet atum pen ta do. Lapusi nelitum la sonthom alamthe pensi ningjepo. Lasi sonthom alamthe pen abangke lahenlo. Isi abangke Uniform Civil Code alamthe ningjepo. Lapen isi abangke penap tarik 26 arni ke nelitum Lok Sabha election APHLC Sir J.I. Kathar aphan kachetoidun labangso election APHLC atum ta vote jokpo, pen kaprek kaprek atum ta jokpo, lapusi kejok peme aphan labangso alamthe isonlo. Sonni abangke, sonthom kechok abangke lahenlo, nelitum parnisi mega rally kedo-un ahut kachinghon asar Sar Angtong methang aboha kachepeleji aphan kedambom ahut BJP a-workers atum ketengthengdun, lapen ako mega rally kevang ahut nelitum APHLC klembang pu bangphi atum aphan arlong pen nangkevardun, la sonthom alamthe pensi nelitum ningjeji. Atum ningjepon paphrangpo, jasemet neli labangso keningjepon nangji abangke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum mate inglong aso atum labangso non Lok Sabha election, MP election jongsi BJP nanghaidetlo pulotangte, koson akesung pensi phoji, labangso alamthe pensi neli ningje paphrangpo lapen aphisi neli kaningjeji atum aphanta neli apor piponpo. Lasi neli ningjepon paphrang kangtung abangke, ilitum Lok Sabha election along pen bill kepapasspon Uniform Civil Code, Uniform Civil Code lake UCC, labangso UCC jongsi non BJP kehailo pulotangte implement lok unvetlo. Lapusi labangso UCC ke nangkechunlo pulotangte ilitum Karbi Honghari, Karbi Christian, lapen Karbi Aron Kimi, Karbi Bhaktitom Trust, latum anta methang adhorom aron ateng pen kam klem longledetpo. Lalo. Lasi labangso BJP kehailo pulotangte ilitum Karbi aphan ke akalukson mate akanuhok thepikpo. Dhorom anatsi jasemet kalukson thedetpo. Lapusi nelitum ke lukson sidet nangji, henonedet nangji, virvedet nangji pujo nelitum kamatha dam abangke. Karbi Anglong inglong aso atum an virvedet nangji. Lahenlo. Ilitum Karbi Honghari atum chorkli chophejo longledetpo. Komane abangke karkli kaphejo hanso pen sanglangsi labangso keso ason anta kepeklang lapen keso ason lason lason puta kepupon. Labangso asanglang pensi keso ason an kepemeji aphanta karkli kaphejopon. Lata ilitum arkli ponlongledetpo. Labangso jongsi karkli kaphejo dolo pulotangte akurusar aphan netcheksi ningkan hini jail thapthappo. Lapen adai suri phoket pinangkokpo. Hala halo. Lapen labangso pen jok thuplotlo pulotangte ako alangli arkli thulang pulotangte ako alangliphan ke jail thapthupo. La non lake chepapass detlo ke. Uniform Civil Code alongsi dokoklo ke ante lake. Lake Uniform Civil Code ke lake All India along Non ke India pu pupedetpo. Non abang ke India pu pupedetsi Hindustan pusi kipu. Hindustan pu apotsi India along abang ke isivet nangpo pusi kipuponlo. Haladak adhorom ta isivetpo, a-culture ta isivetpo, nim rokom ta isivetpo, mondir si ingduk ardom et nangpo, kadokave prasad pen, dhup dhona agarbatti kadokave pensi klem et nangkokpo. Ante ilitum ke kertang ke di. Aphrang pen ta Karbi plangtang pen ta ilitum ke dhup dhona long-ang long-e aso kali ke di. Ilitum ke karkli kaphejo ke di. Bolidan kipi ke di. Dovan kebui pensi, vo avi pen, bi avi pen, phak avi pen, vokak avi pen, angmi pen, him pen, prisi, hem ajarkan apilong ta karsi pensi keklem ke di. Lake kopi aphansi keklemlo putangte keso avur ma klem, netum aphan nangpejok dun tha de Hemphu pu ke di. Netum ahem keso vanri pu ke di. Hala ta ilitum klem longledetpo. La non BJP jongsi nangkehailote ahok alamsi kipulo. La apotsi, lapuson ke Karbi plangtang atum ke klemkledet ke. La apotsi, labangso adhorom ke vilvedet nangji pujo. APHLC atum akemang lapen itum Rongbanghi pen APHLC atum ta pini kepachitang dun abang ke. Dhorom anat ta jasemetlo, Christian atum non kopi apotsi chini un-edet ma, kertang pu ke hodi, kepevir akam lake klemji kali pu ke de, hala Bible along kepu ke. Ne labangso pirthe along kevang ke kepevirji aphan lake vang kali. Bonta kepekhai mate kepeve ason an kepedoji aphansi kevang pu ke hodi. Kethekdunlong, karjudunlong. Lato non ke kalidetlo, ante Christian atum Bible si keporhi. Kopi apotsi BJP ke kepevir akam along, kopi asai angdeng alongsi alanglitum cherapdunloklo. Pini Reverend atum, Pastor atum, Evangelist atum, lapen deacon pu kachekrong atum, mondoli keja members atumsi pini BJP along thoktoi ke di, kopi apotlo, methang kachetot aphan methang chedanpo ke di. Lasi heno pujo, alam abang ke, kertang pujo. Kertang pu. Di, lasi labangso kertang pu ahormu abang ke ili chinidun nangji. BJP along ke dodunlo pute thivekpo ke di. La apotsi lake kertang. Lason thakthaksi Karbi Honghari atum tame labangso Uniform Civil Code ke lake kertanglo. Ilitum ke long-e long-ang aso kali ke. Lasi ilitum klem nangji. Ilitum atehang along dak ang nangji ke. Ha, lasi lake kertang. Laso apotsi ilitum ke klem un-e, lahai ke kertang. Lapen labangso Uniform Civil Code alamthe abang ke ilitum nim rokom ta avedetpo ke. Kachorkli chophejo chot le kavedet kali. Lapen anparta jutang jubat. Ilitum ke a-ong aso dode, ani aso dode pusi ilitum ke kachethang. Don plutdetji, don barim plutdetji. La apotsi nihu charkan ahor itum ke nang-ong along nangni along pidam nangkokji. Kertang de pusi ilitum ke kachipu. La apotsi, labangso apotsi, keso kemen ta dolo ke ante ilitum. Ningkan ove chingbarbe, chale chingbarbe ta, kapachingbar bor-i, kapachi-en bor-i, aron ta chokoklo ke ilitum ke. Detpo. Jutang jubat pangri pangdon, a-ong along chedamsi, ani along chedamsi, pangri pangdon ahut, horbong pen, horthe pen, bongkrok pen, a-ong along damsi, arap chepangduk, amoi chepangduk pensi, a-ong along chardomsi chardisi, rong asar rup asar atum pen chengtoi jingji ke. La ta ilitum avedetpo, la non BJP jongsi nangkehailo pulotangte. Karbi ajutang, Karbi anim rokom an kave asonsi ilitum keklem do re kertang ke di lake. Kertang si kertanglo ke. Ante Karbi pu ilitum chipuji kopi akam si kedolang. Halahai do kepevir akam jongsi klemdunlote Karbi pu ilitum chipuji akam avelang ke di, avedetlo ke di. Lasi kertang, ilitum Karbi aron ke lason kalidet apotsi. Hako pen ta ilitum aphan Arnam, Hemphu Mukrang Rasinja, Pi Rasinja, bang kethom atum ilitum aphan kethip ketheng, isorjon ateng pen ilitum aphan nim rokom nangpi-etlo. Laso pachipangchu nangji pusi ilitum ke jongdam. Lasi longledetpo. Hala methor chom pen ape ade koksi ilitum, ape ade koksi ilitum pang lapu parking nangkokpo. Lalo ilitum keklem nangpo. Laso keklem pensi ilitum ke Karbi atum ta ot nangkokpo. Anke ilitum ke arloso aphan ahem chiponlo pulotangte ilitum ke tovar along sang tibuk bikoksi ilitum ke kepatikung akam avedet. Lata kertang ke di ilitum Karbi ke. Bonta lasi non ke ilitum keklem nangkokpo ke. Oh, lasi ilitum ke non klem nangpo. Lahelo, don atum, lasi pini Karbi solangdo arat, inglong aso atum aphan an ke ilitum labangso alamthe pen ke pachinilo. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke methang kurisi ke ilitum ke kachi-en kachido ke ave ke di, kertang pusi ilitum ke kangnekdun ke di, kangthokdun ke di. Ha? Labangso alam ilitum keklem ke di. Bonta non Uniform Civil Code jongsi nangkepasslote ilitum phopratji ke. Phopratji athe ke neli ke Killing asangho. Neli men Bronson Killing. Neli men Bronson Killing lo ke neli ke Killing asangho. Neli pisa asopi kalite neli punu asopi si neli ponvek nangji. Ante lake ilitum aso ok chicho kalilang ma. Non Uniform Civil Code jongsi nangkepass lo tangte lake ilitum klemvek nangkok puke. Lahelo. Lasi ilitum ke phere memepik. Lasi lapuson abangphu abangphi jongsi dokok lote Karbi aron pen, Karbi ajutang aron pen kangthum, bisar kindar keklem ke. Latum aphan ke adai areng, thonti thonvar, lasonsi keklem ke. Latum aphan rong ta dodun longle, rup ta dodun longle, chingvai si latum aphan ke ha, heloving adim si ponji ke. Lasi Karbi atum, ningkan isi along pen, April 6 arni ke lake, Karbi okpru do ke di. Halabangso Karbi okpru arni si halatum aphan ke bisar kindarji ke. Phan kimsi, ha langthak pen nanglo si. Oh, jo ok kethe vanglo pusi komane abang chir pen toklut, komane abang nupang pen tokthu vang, komane abang ke chumprok pen chumleng pen tokthur, lapuson lok pensi kepathiji ke. Lahenlo ke bisar kindar. Bonta lake heno kertang. Itum Karbi Anglong ke lason ke ave pu alamthe pensi ilitum ke kertang ahuni kepedamlo ke. Bonta nonke kertang pu kangthok tang angthe si ilitum ke chihum si chijoilut nangji. Pini BJP along kedodun a-Christian. Pini BJP along kedodun ahonghari, chokpi chokphejo atum, pi apot chininedet? Pi apot chininedet? Pini APHLC along kedo atum an ke kertang pu kechini apotsi kevanglo ke di. Pi apot pini ke BJP along kedodun a-Karbi honghari atum, a-Christian atum chininedetlo? Pi apot aron kimi atum chininedetlo? Laso alam kechiniji aphan nanglitum aphanta gyan nangpilo ke Arnam. Di, methang nim rokom do ke, chorkli chophejo ilitum klembom ke ante, pi apot chininedetlo? Lasi lahai kachiniji aphan pini nelitum labangso pherangke pen nangpachini-iklo don atum. Kertang, ilitum ke kertang si kertanglo, lason ke ilitum klem kertang. Lapen ako neli kapachinithuji, na lahenlo, Bharat Mata Ki Jai pusi ilitum kehang ke di. Lapen hangdunpet ke BJP along kedun atum an ke Karbi Anglong Hemprek longle tik ilitum sangse puke, hang tanghe dak ke di. Bharat Mata Ki Jai pu jo kehang. Laso alamthe kopi aphansi pudamlo pulo tangte India along ke non ke Hindustan si bina-etpo pulo tangte, Bharat mane Ram aphansi pudamlo, Mata Ki mane hala, Ram apiso aphansi pudamlo, Jai mane pehai nang, Ram Sita pehai nang. Tar mane labangso India ke Ram Sita pehai nang pu a-meaning ke. Lasi Bharat Mata Ki Jai puke ilitum Karbi honghari atum, Karbi Christian atum hang kertanglo. Athe ilitum Hemphu do. Ilitum Hemphu Mukrang do ke. Ilitum apai Pi Rasinja do ke ante. Latum aphan birthday si latum aphan bithip si, amahang dipthip si ilitum Bharat Mata Ki Jai pu ilitum kehangji konat pen adhikar, konat pen ajakong lo ilitum? La jongsi ilitum klem un pulo tangte, kaningjeji si athai avedetlo. Ilitum anim rokom kechibiji akam avedetlo ke ante di. La apotsi kertang, nelitum kapachini dam kangtung abang ke. Pini APHLC along kedo atum an ke kertang pu chini peme apotsi, osomar osomar atum anta chini peme apotsi Bharat Mata Ki Jai pu kehang helo atum ke. Pi Rasinja he, oh, sorry. Hemphu Mukrang Pi Rasinja achethe piding nang pu jo nelitum kehang ke. Lahenlo. Lapen Bharat Mata Ki Jai pu jongsi kipulo pulo tangte, ne charsa hem ta nangpaphri-et nang, ne hem angtar anta papon-et nang pu jo. A-meaning pudamji abang ke, alam abang ke. Lake India along ke lake Hindustan mate long ang kachedak asong si plengthip nangji pu ke di. Pini arni nangplangdet. Lahenlo. Lasi labangso abang ke chini pame nangji. Neli pen kaningjeji ke lahenlo. Anke nelitum ako choningri thu nangkokpo. Atheke choningri re pulo tangte lake chokchedetpo ke di. Athe vir nangne ke. Lasi apor dola. Neli na ala BJP along kedodun Christian, lapen Muslim, lapen Karbi Honghari atum aphan neli kachoningri kangtung abang ke piningve ejo apor dolang. Piningve lapen penap adap kejokji aphan an apor dolang ke, kachelarji aphan. La jongsi chelarle pulo tangte ilitum ke phoprakpo. Lake ahok alam lo. Keningje tap kalilo lake. Ja, Sar J I Kathar ke labangso alam nangkethan ke alangli kepachobai kali, pini APHLC along kejangdun prang keklem pidun atoi ani atum anta kepachobai pen klemkle. Atheke Uniform Civil Code lake dak toktan ke. Mobile along anta pini pachethang phun ke di, lapusi nelitum nangchoningrilo. Pini Manja Rongbanghi PS APHLC a-team atum pen nangchoningrilo. Christian atum, lapen Honghari atum, Muslim atum, labangso UCC, labangso kechunlo pulo tangte ilitum adhorom nim rokom ke ave. Det khangjangpo, avelo, chorkli longlelo, chorkli jo longlelo, girja hem along ta arnam ardom longlelo. sanglang longlelo. Lapen bongkrok bongchin ta orlonglelo. Ilitum anim rokom pindeng sumpot anta avedetpo. Isi asari pen kadokave si ilitum chingthang-etpo. Lahenlo. Ses bang akhei atum si nangkemoilo. Laso apotsi nanglitum chematha tha. Nanglitum ning cheroi non, pini lapen piningve apor dolang, penap 26 arni itum kemesen a-candidate itum asar aphan pahaidun ra itum adet alongri kapejokji aphan itum jakong pidun ra. Lapen atum si neli kachiningri kangtung ke lason lap helo je, angtan kedo a-Karbi atum tame kaheloving heloving kechongdat dam a-Karbi atum tame, kecharli atum tame, kaprek kaprek asai kechoklem dam atum tame penap arni aphan nanglitum kadokave tame vangpet ra methang methang a-vote nangchejokdun si methang Karbi Anglong, methang adet alongri kapejokji aphan jakong pidunpo pusi nelitum nangtum aphan tame ning chethe parpiklo lapen nangchiningrilo. La-an helo neli la. Dak padu salam ada anu bang kor nangchiruiklo. Lapen kadokave Karbi Anglong arat lapen kadokave aphan nangli kardom pajirlo, kardom. Lasi aphrangsi mo penap alam aputhak si neli ningje-ikpo, lake vote kejok aputhak. Alam abang ke lalo, vote kejok adap aphrang ilitum APHLC amonit atum an pusitame anuttin abangphutin sitame adap aphrang pensi, bang adap aphrang pensi hadak kejok along line dodunsi jok nangpo lapen hala BJP atum son thekdunlong alam kaprek kaprek tame hala alo chibi-opo bang amen penta jokpidet pipidet do. Lasi nelitum APHLC a-polling agent kedodun abangphu atum aphan an tame neli chiningri-iklo. Nanglitum aphan la amen lang pen tangthek peme pensi madu aphan ta pejok long nangji. Lapen la bang amen lo pulo tangte la bang ke pajok long nang, athema BJP atum along along dai atum chenglongbomlo. Alo ot-opo bang amen ta jokpidet. Hala kejok-i. So alam ke lapuson helo je. Aron ahokpet alam pulo tangte lake lapuson ke nelitum ke APHLC atum ke BJP atum a-meeting along sitame itum ke pasipsa nangde. Sitame BJP atum abang ke APHLC a-meeting lo pute kekhangkhe dun, areng kepaso dun, karplung dun, lapuson si kai sitame do itum kadokave ta theklong. Lasi lapuson abang ke meme pusi neli matha. Pi apot ma pulote alangli keklemdunvek abang sitame member jongjong chot lapu kali, alangli BJP along sitame inut klem abang pu. Lasi alangli pen jongsi rat aphan lapuson kachechok kachetheng jongsi japon do pulote arat aso atum tame lapuson lo. Jen hem along sitame apo atum jongsi keme matha pulote asomar ta keme si klemji. Thik lason thak si alangli tame BJP along ke inut a-leader ason, inut a-leader lo. Tangte alangli pen jongsi lapuson katengkheng kechok ketheng ke kejapon pulote arat aso ta lason lo. Lasi lapuson keklem abang ke heno pusi nelitum tame matha. Ako jongsi lapuson keklem jongsi mesen chija nang lapen klem nang pulo tangte APHLC along tame lapuson keklem thek atum tame do. Sitame itum asar J I Kathar pen ajok tame nangpulo. Itum ke aron pen keklem nang, bang nangchebohong nangchingchek sitame aron pen thakdunnon. Je lapuson nangkapere pen apotsi APHLC along kedo arat atum tame kachebohong, kachechok kachetheng aphan kaning hanghedet. Thik lason thak si halatum aphan kapere abang avedetlo ma lapuson akam keklem. Lasi lapuson abang ke heno pusi nelitum Singhason arat pen sitame pudamlo. Lapen isi abang ke langhin pen kevang, ke 23 arni langhin pen kevang agari aphan sitame Longnit BJP office along pen arlong pen kevardun. Lasi lapuson sitame nelitum theklonglo. Lasi lapuson akeklem ke heno pusi nelitum sitame pudamlo. Lapuson keklem pen apot alangtum chepahai longpo pura alangtum sitame ning thenang nelo. Pi apot ma pute APHLC along kedo arat atum pini arni kebi kethe atum sitame chiningje, nedet lapen nekhai ke kevirlo. Lapuson si chini tangte BJP along kedo Karbi atum pi apotsi chininedet. Karbi hijan lapuson keme akam keklem along bidi sore kepidunji kali, sitame kechok ketheng jo lapuson si alangtum chepaklangdun. Lasi alangtum ke chematha tahai, netum ke BJP along kedo atum ke thekser resen ne kuri do, tangka poisa do pu. Sitame halatum ke thekser sitame tangka poisa do tame aporhi do sitame labang lapuson keklem pen apot alangtum aphan ke minus detlo. La pirthe along APHLC along along kekroi arat atum kalang aphan ke aman si pi abang avelo. Lasi nanglitum matha nangneji, APHLC along kedo atum ke thek vangve, re vangve pura nangtum matha nangne. APHLC along kedo atum ke arnivang si sar keme kechok alam itum aphan nangkethan apotsi nanglitum BJP along kedo arat atum ason ra kachechok kachetheng ke ning hanghe. Lapusi nanglitum sitame nangchoningrilo je BJP along kedo a-Karbi atum sitame lapuson keklem keheno. Athema nanglitum chechini. Lake nangli nang-arjulo me-olo. Neli chihom thupiklo. Lake pachobai ke. La nangparlo le kalilo, nangparlo elo ke ante. Lake India angkangpi amatsi lake new rule si bonai detji ke ante. Sixth Schedule ta nangpavepidetji ke. Sixth Schedule ajakong nangpavepidetpo. Lapen new rule si nangbonaipidetpo, lapusi lake avelo. Amut along ke lake UCC ke lake dak laso Sixth Schedule area ke nangparlo le tangho. Halaso adet ke nangparlo le tangho puke kalilo. Amutpi amatsi BJP jongsi nangkehailo pulotangte lake amutpilo, la doi pavedetpo UCC akhei tin ta en-et nangkokpo. Lahenlo. Ilitum penang an BJP along keklempon akorte ingjir atum sitame nai pasiksak dun batai batai ta thekpon longlo. Lasi alanglitum lahai otlangno khei hijan labangso along nangkitum pradun abangke neli pen sitame condemn lo. Lasi Karbi Anglong East West Dima Hasao arat aphan neli kachiningri, isi krung kachiningri pon ke lalo, hala 26 arni abang ilitum halaso arni abangke ilitum manghu hepin pensi halaso ballot along ilitum ballot abutam keber damji abangke ilitum chini pon pemene. Kali pulo tangte ilitum la-an arni keding pen nai chesong nai klem kachepaduk ke ilitum mane fulfill vedetpo. Penang samjin pensi klem mang pu isi neli Rongbanghi PS pen neli nanglitum aphan kadokave jarapet asongjapi songjapo atum aphan nang samjin neli chiningri. Lapen ithe alam penang BJP atum along non aphutang along la BJP a-workers atum non keklem kedam la PS along secretary, president lapen inut organizer tangho lason arpu jangling ling atum aphan aphutang along poisa atilu paklo tantan, latum atilu paklo tantan abangke penap kepadusi ningve pen penap angbong latum rat aphan poisa keronji dodi. Lasi laso akeron abangke nelitum ongdung pen nelitum ke-en abangke endunji nelitum, la pini rat atum ke-endun nangkokpo. Latum abangke mane amena poisa si keron apot labangke ke-en jota kali, hala ajarong anta kethidunji. Lapu-an yo tame alanglitum along poisa endun pensi nelitum hai pu ya abangke alanglitum ning chethe nangne. Labangke non khei kesung kevir apor apot Karbi Anglong arat atum an tuang ke chinipetlo. Lasi non alanglitum ko-an ma poisa kevar kakhoros sitame APHLC aphansi pilappo. Lasi neli laso alam aputhak si neli lo nangtum aphansi kadokave aphan chiningrilo nanglitum la APHLC a-workers mate la APHLC along kedo polling agent atum aphan anta neli chiningrilo. Si puthot lapen hala neli lang sar angkung ti kathar aphan laso alam aputhak ta mo lang neli ponlo. Laso alam aputhak ke lapu abang klem pedet ni, athema sar Tuliram Ronghang ta alangli ta ningje verlo, he hijan Karbi hijan chetheng chechok charu ke nangne pusi alangli si ningje bomlo. Itum office tame alanglitum nisi ako puthot lason keklem aphan damlo.